Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианол цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ медӕлттӕ президент Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта уӕрӕсейаг саперты. Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фарс боны фӕткӕй ист ӕрцыд, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты сессийы. Механиктӕ, хӕринаггӕнӕг кондитертӕ, электромонтажгӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ бирӕпрофилон колледжы фӕндзай рауагъдонӕн айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Нӕ республикӕйы паддзахадон арӕны ӕдасдзинады фарстатыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Анатолий Уткин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕг Валерий Зазулянӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы паддзахадон арӕны ӕдасдзинады фарстытӕ сты республикӕйы къухдариуӕгады Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕйы куысты сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Вопросов очень много, и, конечно же, те проблемные вопросы, которые касаются непосредственно участка границ вдоль Республики Южная Осетия и Республики Грузия, ну, на сегодняшний день остаются актуальными. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ис ахӕм цаутӕ, Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ӕнӕзакъонӕй куы рахизынц арӕны сӕртыл. Ӕмӕ ахӕм цаутӕ ӕрмӕстдӕр фӕкъаддӕр кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма сӕ хъӕуы бынтондӕр кӕрон скӕнын. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕйы сӕрмагонд скондӕн, кӕцытӕ иумӕ хъахъхъӕнынц паддзахадон арӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, эффективон куыстӕн арӕны хаххыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нырыккон техникон ифтонгад. Без технического оснащения, без современных технических средств ни в одном государстве сегодня не проводится охрана государственной границы. И в этом направлении, конечно, мы все будем делать для того, чтобы вот эти возможности были и пограничной службы Республики Южная Осетия и в части, касающейся нас, что мы можем сделать равно и пограничное управление Российской Федерации. Анатолий Уткин ӕмӕ Валерий Зазуля бузныджы ныхӕстӕ загътой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ведомствӕты раз цы хӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты, уыдон ӕххӕст ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд нывӕзт. Тыбылты Эльвира Коцты Заринӕ Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. 80 боны дӕргъы уӕрӕсейаг сапертӕ сыгъдӕг кодтой нӕ республикӕйы хицӕн хъӕуты территоритӕ минӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Ныр уыдон сӕ куыст фесты ӕмӕ сын цытджын рӕнхъон ралӕуды рӕстӕджы бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Церемони уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Сӕрмагонд тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ уадзыны фӕдыл центры къорд лидерӕн нӕ республикӕйы кӕронмӕ бахӕццӕ сӕ куысты дыккаг этап. 80 боны дӕргъы саперты къорд архайдта тӕссаг фадгуыты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныныл. Нӕ республикӕйӕ сӕ ацӕуыны размӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Сапертӕн ӕмӕ сӕ командӕкӕнынадӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Я хочу поздравить вас, спасателей МЧС России, за ту огромную работу, которую вы провели. Провели для того, чтобы народ Южной Осетии жил в спокойствии, чтобы они по своей территории ходили, не опасаясь того, что могут подорваться, получить увечья. И все сделать для того, чтобы сохранить жизни граждан Республики Южная Осетия. И от имени народа, от имени руководства выражаю вам благодарность. Желаю вам в первую очередь здоровья. Я вам желаю, чтобы вы всегда возвращались домой живыми и здоровыми. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады федералон центр «Лидер»-ы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Анатолий Савин хорзӕхджын ӕрцыд Паддзахад Аланийы Хӕлардзинады орденӕй. Нӕ республикӕйы территорийыл хӕстон архайдтытӕ кӕм цыдис, уыдон рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныныл хорз кӕй бакуыстой, уый тыххӕй Кады грамотатӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты къорды сапертӕ, кӕцытӕ ныр дыккаг хатт ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Уважаемый президент Южной Осетии, большое и огромное вам спасибо за ваше гостеприимство, за ваше понимание, за вашу доброту, за все то, что вы сделали для отряда Центра «Лидер», который проводит здесь очистку местности от взрывоопасных предметов. И вот хочу вам вручить частичку нашего знамени Центра «Лидер». Небольшой подарок, такой частичка. Плакет. Огромное вам спасибо. Центры къорд кусджыты ма республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан схорзӕхджын кодта ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд Хъахъхъӕнынады министрады медицинон хайы кусджытӕн, кӕцытӕ саперты фарсмӕ уыдысты сӕ куысты рӕстӕджы. Уӕрӕсейаг сапертӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кодтой нӕ республикӕйы территоритӕй цалдӕр фадыджы, иумиагӕй сисгӕйӕ 30 гектарӕй фылдӕр. Работали мы в четырех населенных пунктах. Это Авнев, Исакау, это Сарабук и Приз. Значит, очищено 30 гектар, чуть больше. Обезврежено, обнаружено, обезврежено и уничтожено 105 взрывоопасных предметов. Особо хочу сказать, что это были, скажем так, инженерные боеприпасы, это 27 противопехотных мин, это было две противотанковые. То есть опасность это эти взрывоопасные предметы, как сказал уже президент, они действительно представляли собой. Саперты куыст ууыл нӕ фӕуыдзӕн. Фидӕн азы дӕр та фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны территоритӕ минӕтӕй ссыгъдӕг кӕныны куыст адарддӕр кӕнын. Тедеты Роза, Кокойты Александр, Икъаты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Парламенты нымайӕн къамисы скондмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, ивгъуыд аз Националон банчы бакӕнгӕ куыст, стӕй парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотумы рахӕссын ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл уынаффӕ цыд абон парламенты сессийы. Боны фӕткмӕ ма цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ ӕрмӕг. Абоны сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз фарсты. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд закъондзинад, законад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрмагонд скондмӕ. Уынаффӕ рахастӕуыд уыцы номхыгъдмӕ Тедеты Нона Мухарбегы чызджы бахӕссыны тыххӕй. Депутат должен участвовать как минимум в одном комитете, но разрешается осуществлять работу в двух комитетах. Комитет по законодательству, законности и местному самоуправлению одобрили предложение о том, чтобы Нонна Мухарбековна дальше уже осуществляла свои депутатские полномочия в составе этого комитета. Депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты парламенты нымайӕн къамисы скондмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл дӕр. Ныры онг къамисы сӕргълӕууӕг Гасситы Петр, фӕлӕ парламенты сӕрдарӕй равзарыны фӕстӕ уый сӕрибар ӕрцыд нымайӕн къамисы куыстӕй. Комитет рассмотрел вопрос и вносит предложение, Комитет по законодательству и законности, я имею в виду, вносит предложение избрать председателем постоянной счетной комиссии вместо Петра Леонидовича Тедееву Нону Мухарбеговну. Боны фӕткы ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм фарстытӕ уыдысты парламенты сӕрдары хӕдивӕг хъахъхъӕнад ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тасойты Дмитрийӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны фӕдыл. Фӕлӕ фарст парламенты сӕрдар Гасситы Петр систа боны фӕткӕй, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ рӕстӕгыл цӕттӕ кӕй не рцыдысты ӕмӕ депутаттӕ семӕ кӕй нӕ базонгӕ сты, уый тыххӕй. Совершенно верно заметили некоторые депутаты. Согласно регламенту, вы должны за неделю ознакомиться с материалами, которые будут, что касается третьего и четвертого вопроса. Поэтому я предлагаю третий и четвертый вопрос сегодня не рассматривать, а перенести их на сессию ровно через неделю. Как раз неделя будет у депутатов, чтобы они рассмотрели и ознакомились. Тасойты Дмитри йӕхӕдӕг дӕр равдыста йе нӕразыдзинад ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацархайдтытӕ сты законы ныхмӕ, уымӕн ӕмӕ хицӕн депутаттӕн бар нӕй ахӕм фӕндон рахӕссынӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уагъд не рцыд парти Иугонд Ирыстоны съезд, цыран хъуамӕ партийы уӕнгтӕ загътаиккой сӕ хъуыды, ӕнӕууӕнчы вотумы рахӕссой ӕви нӕ, уый фӕдыл, банысан кодта Тасойты Дмитри. Сессийы фӕуды Республикӕйы Националон банчы сӕрдар Зассеты Феликс хыгъд радта 2016 азы йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цалдӕр азы размӕ банк бахауд кризисы, фӕлӕ цадӕггай рахызт уымӕй. Банк республики за то время, которое я там проработал, да, это 4,5 года, за это время банк перечислил в бюджет 103 миллиона 200 тысяч рублей. 103 за 4,5 года, а там было за 6,5 лет 7 миллионов 217 тысяч. Значительная разница. Национ банчы хыгъдон доклад иумиаг хъӕлӕсы ппӕрсты фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыд хъусдардмӕ. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Куыстытӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц нӕ горӕты центры чырыстон аргъуанаразджытӕ. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ам ныридӕгӕн дӕр уагъд цӕуынц бакуывтытӕ. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта науцхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ацы азы фӕудмӕ Цхинвалы центры арӕзт ӕрцӕудзӕн чырыстон дины аргъуан. Ныртӕккӕ ам арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Арӕзтадон фирма Мегаполисты ныфс ӕвӕры аргъуан афоныл саразынӕй ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та куыстытӕ гъӕдджынӕй ӕххӕст ӕрцӕудзысты уымӕй. Дины фарстыты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Хуыбиаты Соня нын радзырдта, ацы аргъуан саразыны тыххӕй уынаффӕ кӕй рахаста 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ. Президентом Российской Федерации Дмитрием Медведевым было предложено создать фонд возрождения православия в Южной Осетии и построить при помощи фонда Андрея Первозванного Российской Федерации храм для народа Южной Осетии. Мы предлагали с самого начала, чтобы храм был построен в том стиле, в каком строили наши предки. Вот сейчас вот этот храм, который вы видите, он строится вот в таком виде, в каком строили наши предки. И я думаю, что никаких противоречий это не должно ни у кого вызывать, потому что это будет означать, что мы выступаем против того, как это делали наши с вами предки аланы. Ӕхсӕнады дзырд цӕуы ӕмӕ адӕммӕ катайдзинад ӕвзарын кӕны уый дӕр, ома бакуывтыты рӕстӕджы куы ӕрхъуыды кӕной Гуырдзыстоны патриархы ном. Фӕлӕ нын Хуыбиаты Соня куыд загъта, афтӕмӕй бакуывтыты рӕстӕджы нӕ дзурдзысты Гуырдзыстоны патриархы ном. Те, кто говорят, что здесь будет упоминаться имя Ильи II, такие разговоры ходят по городу, это просто невозможно, поскольку упоминать главу церкви другого государства может только патриарх Московский и вся Руси, а также главы других церквей. А рядовой священник даже при большом желании не может этого делать. Храм будет построен к концу этого года, и намечено его закончить и обустроить территорию к 1100-летию принятия христианства в Алании. Хуыбиаты Соня куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ аргъуан арӕзт ӕрцӕудзӕн византиаг стилы ӕмӕ рарӕсугъд кӕндзӕн горӕты центр. Косы Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Фӕфылдӕр адӕмон хӕдзарады хицӕн дӕсныйӕдты специалистты нымӕц. Бирӕпрофилон колледжы фӕндзай рауагъдонӕн айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Студенттӕ сӕ рауагъдон квалификацион куыстытӕ хъахъхъӕныны рӕстӕджы теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Рауагъдон дзӕнгӕрӕг айзӕлд Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕн дӕр ам цӕттӕ кӕнынц ахӕм специалистты, кӕцытӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарадӕн. Уыдон ӕхсӕн сты программон ифтонгад, арӕзтадтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты арӕзтад ӕмӕ эксплуатаци, автомеханик, хӕринаггӕнӕг кондитер, сӕрдӕн куыстыты специалист, электромонтажгӕнӕг. Ныр ацы дыууӕ дӕсныйадӕн автомеханик ӕмӕ хӕринаггӕнӕг кондитерӕн уагъд ӕрцыдысты рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Насос. Мӕ подача дӕтты насос. Насос куы нӕ куса, уӕд сухойӕ нӕ кусдзис. Ацы аз колледж каст фесты фӕндзай специалисты. Уыдон 34 сты хӕринаггӕнджытӕ кондитертӕ. Колледж архайы райдиан ахуырад, кӕцы у иуазон ӕмӕ астӕуккаг профессионалон, уый та у цыппаразон. Фыццаг семестры студенттӕ ахуыр кӕнынц теори ӕмӕ дыккаг семестры та практикон ахуыртӕ. Уыдон хӕринаггӕнӕг кондитер ӕмӕ автомеханикы факультеты студенттӕн уагъд фӕцӕуынц колледжы. Фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ам студенттӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Къӕбиц дӕр ӕмӕ ӕрмадз дӕр ифтонг ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахуыргӕнӕн инвентарӕй. Хочу особо отметить актуальность вот этого направления, поскольку у нас сегодня сфера общественного питания интенсивно расширяется. И, как правило, у нас в этой сфере очень мало квалифицированных специалистов. Одно дело быть самоучкой, а другое дело уже получить определенные навыки. А у нас очень хороший объем теоретических знаний и очень хороший компонент практики. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ колледжы хуыздӕр студенттӕ кӕй исынц президенты стипенди. Сӕ рауагъдон квалификацион куыстытӕ хъахъхъӕныны рӕстӕджы хӕринаггӕнӕг кондитеры хайады студенттӕ се ппӕт дӕр райстой иттӕг хорз нысӕнттӕ ӕмӕ аккагӕй бахъахъхъӕдтой сӕ куыстытӕ ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй бабӕлвырд кодтой, сӕ бон кӕй у хӕринаггӕнӕджы ном аккагӕй хӕссын. Уыдон бацӕттӕгонд хӕринӕгтӕ нымад ӕрцыдысты хорзыл. Сегодня третий заключительный день отделения повар-кондитер, который сдают выпускной экзамен. Ну, я хочу отметить большую проделанную работу со стороны руководства и мастеров кондитерского и поварного искусства. Огромное им спасибо, потому что все 3 дня их подопечные показывали большое мастерство. Можно отметить их вот теоретическую хорошую подготовку. Ну, а практическую вы, я думаю, тоже были вот свидетелями вот этих прекрасных блюд. Студенттӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн кусынц сӕ профессимӕ гӕсгӕ. Цалдӕр чызджы та куыстмӕ айстой практикӕйы рӕстӕджы. Хорз специалисттӕ нӕ республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ӕппӕт къабӕзты дӕр ӕмӕ нӕ уырны ахӕм цӕттӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕгуыстӕй кӕй нӕ баззайдзысты. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марианна, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Фараст студенты систы дипломджын нывгӕнджытӕ. Дипломон проекттӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дӕр. Ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр скодта стыр аргъ ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Ацы аз ма Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон нысан кӕны 80 азы юбилей. Ӕмӕ ацы бонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Суадоны цур фембӕлд, уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ, ныхмӕлӕуд, фӕтӕгты тох, нывгӕнӕны техникӕ, хицӕн ӕмӕ хицӕн темӕтӕ. Абон дипломы проекттӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Фараст студенты систы дипломджын нывгӕнджытӕ. 4 азы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны цӕуыл фӕцахуыр кодтой, уыдон нырравдыстой сӕ куыстыты. Ацы аз дипломон куыстытӕ сты алыхуызон. Нывтӕй дарддӕр ма бавдыст ӕрцыдысты хъӕдырмӕгӕ куыстытӕ дӕр, кӕцыты бацӕттӕ кодтой хъӕдырмӕгау куысты архайды фӕдыл хайады студенттӕ. 2010 азы Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон нысан кӕндзӕн йӕ ӕстӕм азы юбилей. Ацы бонмӕ ам сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕн. Стыр тӕлмӕнтӕ йыл ныууагъта Кокойты Тимуры конд ныв Дыууӕ фӕтӕджы тох. Нывы ӕвдыст ӕрцыдысты дыууӕ барӕджы, ныхмӕлӕууӕг знӕмы фӕтӕгтӕ ӕмӕ тох куыд фӕуа, уыимӕ баст у дыууӕ адӕмты дарддӕры хъысмӕт. Писать не умею картины, но смотреть люблю. Тем более, когда это касается такой боевой составляющей, когда это касается лошадей, которых я обожаю просто. Конечно, приятно, приятно, что у нас с этим молодым человеком одинаковые интересы. Я думаю, что как художественный критик я, конечно, не гожусь, но я уверен, что на том уровне, на котором для четвертого курса, я все-таки уверен, только что сами преподаватели говорили, что большое будущее у этого молодого человека. И я думаю, что еще много хороших работ он покажет именно в этом стиле. Поэтому желаю удачи. Президенты номӕй нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны библиотекӕйӕн лӕвар ӕрцыдысты чингуытӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр сты аивад ӕмӕ зынгӕ нывгӕнджыты фӕдыл. Ахуыргӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Конечно, вы вызываете абсолютное уважение. Уважение за то, что любите свою работу, уважение за то, что мы прекрасно понимаем, насколько трудна работа, да, искусство, переносить на полотно свои мысли, свое воображение, свою фантазию. Ведь не каждый это может, и не каждый это сможет. Наверное, все-таки у каждого из вас как раз есть дар Божий. Дар Божий, который вы как бы показываете нам на таких в таких работах. Поэтому я с удовольствием передаю вот эти книги. Студенттӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ зӕрдӕ ис сӕ ахуыр Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты адарддӕр кӕнын. Чиркъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хорон зард, адӕмон инструменттыл цӕгъдын, классикон вокал ӕмӕ эстрадон зард. Ацы номинациты Сочийы горӕты уагъдцӕуӕг музыкалон чемпионаты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Стыр ӕнтыст ма йӕ къухты бафтыд не мбӕстаг Тедеты Дианӕйӕн дӕр. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Горӕт Сочийы Лазаревскы районы уагъд цыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон музыкалон чемпионат «Лазурная волна. Сочи-2017». Нӕ паддзахады минӕвӕрттӕ чемпионаты цалдӕр номинацийы бацахстой призон бынӕттӕ. Уыдоны хсӕн хорон зард, адӕмон инструменттыл цӕгъдын, классикон вокал ӕмӕ эстрадон зард. Ацы номинацийы фыццаг бынат бацахста нӕ республикӕйы минӕвар Тедеты Диана, кӕцы фӕуӕлахиз цалдӕр тыхджын ныхмӕлӕуӕгыл. Я пела сначала «Кукушку» Виктора Цоя, а в гала-концерте я пела Селин Дион из «Титаника» песню. Соперников там было очень много, и были они очень сильные. Там даже одна девочка, она была так просто в красивом таком огромном платье и с такой вообще величественной песней такой. И с ней было очень трудно бороться. Я когда вышла, вся трясучка началась, но потом все утихомирилось. Паддзахад Аланийы минӕвӕрттӕй дарддӕр ма чемпионаты хайад райстой профессионалон вокалисттӕ ӕмӕ инструменталон ӕххӕстгӕнджытӕ Абхазӕй, Сомихстонӕй, Молдавийӕ, Дагъистанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕнӕй, Мӕскуыйӕ, Санкт-Петербургӕй ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй ӕмӕ республикӕтӕй. Номинаци классикон вокалы ма солон номеримӕ фыццаг бынат бацахста ноджыдӕр нӕ иу минӕвар Мӕргъиты Лина. В конкурсе принимала участие также Маргиева Лина. Она пела в классическом вокале, тоже заняла первое место. Мы очень близко познакомились, мы практически везде вместе гуляли, в парке ходили. Музыкалон чемпионатмӕ Диана ацыд йӕ ныййарджытимӕ. Ӕвзонг зарӕггӕнӕджы къухдарӕггӕнӕг у зындгонд ирон эстрадон зарӕггӕнӕг. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ӕвзонг зарӕггӕнӕг профессионалон ӕгъдауӕй кӕй никуы ахуыр кодта. Музыкӕмӕ цымыдис кӕнын райдыдта хӕрзчысылӕй ӕмӕ йӕ гитарӕйыл цӕгъдын сахуыр кодта йӕ фыд. Я начала увлекаться музыкой с детства благодаря папе. Он каждый раз играл на гитаре, и я слушала и вникала в слова песен. Я пела с папой везде, всегда. А так я начала готовиться вот совсем недавно с Куцаевым Назаром. Увлекалась изначально с детства вот музыкой, и для дальнейшего развития мы как-то вот поехали во Владик, чтобы как бы продюсера нормального найти, как бы нам помог в этом Нодар Буцаев. Ацы бинонтӕй ма аивады архайд Дианӕйы хистӕр хо дӕр. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг нӕ фӕнд кӕны ацы ӕнтыстыл ӕрлӕууын ӕмӕ йӕ зӕрды ис музыкӕ профессионалон ӕгъдауӕй ахуыр кӕнын. Йӕхи ныффыссын кодта Гергиты Валерийы аивӕдты ахуыргӕнӕндонмӕ. Лазурная волна иунӕг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат нӕу, цыран Диана равдыста йӕ арӕхстдзинад. Уый ма ноджыдӕр хайад райста ӕвзонг курдиӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон гом конкурс «Синяя птица-йы дӕр. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕ боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд изӕрырдӕм чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы дыууын фондз градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртын, ӕхсӕвы дыууын фараст градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы дыууын аст градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.